Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Wala haula wala quwwata illa billah wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah amma ba'du fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwan wa akhwat rahimani wa rahimakumullah. Patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada sore hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim, yang mudah-mudahan dengan bermajelis ta'lim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia. Dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kehadiran kita di sore hari ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang, yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia sebagaimana yang disyaratkan oleh sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nikmatani maghbunun fihi ma katsirum minan nas asyatul faragh. Ada dua nikmat yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Dan semoga dengan kajian yang rutin kita terus belajar beribadah sehingga ibadah kita sah dan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita menjadi orang-orang mukmin yang sempurna. Yakni orang-orang mukmin yang sempurna itu yang digambarkan oleh sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bahwasanya orang-orang mukmin yang sempurna itu semua keadaan kehidupannya itu selalu baik. Baik dia dalam keadaan diuji berupa musibah, berupa gak enak, dia tetap bersabar. Itu orang-orang yang imannya sempurna. Jadi dan ketika dia diuji sesuatu nikmat, maka dia bisa bersyukur. Yakni nek cara Jawa, wong mukmin sing sempurna iku wong sing jembar dodone. Wong sing jembar dodone nampa takdire Allah Subhanahu wa taala, baik takdir apik maupun takdir elek, lan nampa syariat-syariat Allah Subhanahu wa taala dengan dada yang lapang. Dan ketika dada kita sudah lapang menerima takdir-takdir Allah, dan dada kita lapang menerima syariat-syariat Allah, maka itu termasuk tanda-tanda di dalam hadis riwayat Jabir bin Abdillah, itu tanda-tanda bahwasanya orang yang diluaskan kuburnya. Jadi wong sing diluasno kubure iku wong sing ning donya dodone wis jembar, nrimo syariate Allah, nrimo takdire Allah Subhanahu wa taala, gak sumpek. Sithik-sithik ana masalah sumpek tukaran mbek bojone menggat, itu termasuk dodo sempit, nggih. Yo, tukaran mbekan mertuane terus satron, iku dodo sempit. Iku tanda-tandane kuburane ya sempit. Kenapa ngono? Mergo dodo sempit, yakni iman sing gak sempurna itu diakibatkan perbuatan dosa, nggih. Jadi semakin kan di riwayat hadis itu ketika kita berbuat dosa, itu Allah menorehkan noda hitam di dalam hati. Ketika kita beristighfar atau kita beramal soleh untuk menghapus dosa tersebut, maka terhapus menjadi bersihlah hati. Tapi ketika kita terus-menerus berbuat dosa, maka hati itu akan tertutup.
Bahkan sampai Al-Qur'an dikatakan bal rana ala qulubihim bima kanu yaksibun. Jadi bahkan sampai hatinya itu tertutup karena ulah perbuatan dia sendiri, yakni berbuat dosa. Nah, karena banyak dosa inilah kita sebenarnya tidak bisa menerima takdir Allah Subhanahu wa taala. Wong sing sumpek uripe iku alias asline iku dia karena banyak berbuat dosa sehingga hatinya tertutup, kena masalah hatine sumpek. Nah, iku intine teng mriku nggih. Solusine piye? Solusine kita beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala nek kira-kira dadane sumpek ketika menerima takdire Allah Subhanahu wa taala. Tukaran mbek mertuane menggat. Iku dodo sumpek. Mulane wong mukmin iku dudone jebar. Mulane ning gone hadis ajaban li amril mukmin. Sungguh menakjubkan perkaranya seorang mukmin. Inna amrohu kullahu khair. Semua perkaranya orang mukmin itu adalah baik. In asobatu sarra'u syakara fakana khairal lahu. Ketika menimpa kepada seorang mukmin itu suatu kebaikan, maka dia bersyukur dan itu baik baginya. Maka apa baik? Baik yakni dia termasuk dodone iso jembar nampa nikmat terus iso bersyukur nggih, mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala, yakni la in syakartum la azidannakum. Nek bersyukur nikmate ditambah karo Allah Subhanahu wa taala. Mulane ana wong iku kok nikmate ilang ku tanda-tanda sebenarnya dia tidak bersyukur. Kan ngono nggih. Yakni gak bersyukur apa dienggo maksiat. Mulane wong kadang kan mau awake sehat terus dikeki lara. Iku asline lara iku akibat tidak mensyukuri nikmat sehat. Yakni apa dienggo maksiat. Dan ini kita tidak mungkin terhindar, makanya dikeki solusi karo Rasulullah SAW lewat syariate apa nek ketika kita berbuat maksiat yakni apa wa'ad bi sayyata hasanata tamhuha. Nggih kan ngono. Dikon mengikuti perbuatan elek dengan perbuatan baik dan perbuatan baik tadi menghapus perbuatan elek. Paling tidak kita nek berbuat maksiat nang segera beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala, minimalnya seperti itu. Dan juga terus diikuti amalan-amalan soleh yang lain sehingga maksiat tadi tertutup nih. Mulane ning gone hadis ittaqillaha haitsu ma kunta wa adbi sayyatal hasanata tamhuha. Nggih, wa khaliqin nas bi khuluqin hasan nggih. Jadi bertakwalah kamu kepada Allah dimanapun kamu berada nggih. Wa'ad bi sayyatal hasanata dan ikutilah perbuatan buruk dengan perbuatan baik tamhuha. Maka perbuatan baik tadi menghapus perbuatan buruk. Muga ana timbangan nek cara Allah iku. Dadi berbuat elek nilainya 100, berbuat apik nilainya 200, isik bathi 100 kan ngoten tertutup. Iku nek hitung-hitungannya. Tapi memang hadis disuruh seperti itu. Tapi ojo jarak. Apa kok tak maksiat iku nandakno engko terus tak apik. Iku nandakno iman lemah nggih. Iman lemah nggih. Jadi iman lemah. Dadi wong nek apa iku nek berbuat maksiat iku imane lemah, imane tertutup nafsu nggih. Mulane iman iku iso bertambah dengan amal soleh, iso berkurang dengan kemaksiatan. Mulane nggone hadis la yazni zani khina yazni fahuwa mu'min nggih. Tidaklah berzina orang yang tidaklah berbuat zina orang yang berzina itu ketika dia dalam keadaan berzina, dia dalam keadaan iman. Gak mungkin, yakni imannya tertutup. Iki termasuk dienggo dalil apa? Nggo dalil wong khawarij, wong sing berbuat dosa besar kafir. Kan ngoten, wong berbuat dosa kafir. Dan itu dibantah oleh para ulama bahwa orang berbuat dosa besar tidak kafir meskipun ono hadisnya bahwa dia itu ketika berbuat zina dan bahkan mencuri, ketika dia berbuat mencuri dia itu keadaan beriman, gak mungkin mencuri. Otomatis nek mencuri berarti tidak beriman, berarti kafir itu dibantah oleh para ulama karena zina, termasuk mencuri, termasuk lagi ada yang hadis itu minul khamr, itu adalah termasuk dosa besar dan di Al-Qur'an semua dosa besar bisa diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala meskipun tidak bertaubat nggih. Tahta masyiatillah terserah Allah Subhanahu wa taala. Dibantah karo para ulama, innallaha la yaghfiru ayyushraka bihi wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha nggih. Sing gak diampuni Allah dosa syirik sing dhek gak bertaubat. Tapi nek kira-kira dosa gede gak bertobat lah besok terserah Allah Subhanahu wa taala. Jadi wong berbuat dosa gede gak kafir. Itu termasuk bantahane para ulama. Jadi ajaban li amril mukmin inna amrohu kullahu khair wa laisa dzalika illa lil mukmin. In asobatu syarra'u syakara fakana khairal lahu wa in asobatu dzarra'u sabara fakana khairal lahu. Nek dekne kena sesuatu sing madoroti sing gak enak, maka dia bersabar, maka baik baginya. Apakah kita iki wis iso ngono maksudnya? Wis iso nek kena musibah langsung sabar. Mergo terus Nabi apa?
as-sabru inda sodamatil ula. Sabar itu pada pukulan kali pertama. Kowe anak kecilan jeder, kowe langsung gak ngresah, gak ngresulo. Iku jenenge sabar. Tapi nek sing ngresulo iku urung sabar. Nggih. Nek wis suwe lagi lego jenenge lileh kan ngoten. Mulane jane Nabi as-sabru inda sadamatil uladan nek kira-kira sampean kena musibah kok ana ngresulo ya cah ya Allah isa ana ketok ngresulone metu ucapan ngresulo nggih. Nek ning ati dimpet gak diucapno jenenge sabar. Metu ucapan ngresulo termasuk apa? Masuk kategori ogak mukmin yang sempurna sebagaimana yang digambarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan semoga kita termasuk menjadi mukmin yang sempurna sehingga apa iku lho solusine sampean nek ana masalah kok isih ngrundel isih sumpek dan lain sebagainya ya iku istighfar sing akeh terus amal saleh sing akeh nggih. Mergo dosa iku menimbulkan dodo iku sesek. Nggih dosa sesek. Nah, dadi saiki wis penak sine nek kira-kira pengen roh sampean kuburane lega ta ora ning donya uripe iki dodone jembar ta ora santai ta ora maksudnya ngadepi syariate Allah Subhanahu wa taala. Kan ngoten nggih kalih kula nyaur utang kemarin dikongkon jelasnya tentang ayat Al-Qur'an la yamassuhu illal mutahharun nggih. Kemarin tertunda dikarenakan bahas masalah kurban kan ngoten. Mergo wis urgen nggih, wis darurat nggih masalah kurban. Mergo besuke akan segera berkurban kemarin nggih. Jadi perselisihan pendapat tentang bagaimana apakah kita boleh menyentuh Al-Qur'an dalam keadaan hadas, ngoten nggih. Jadi mana yang lebih kuat kan ngoten nggih. Jadi la yamassuhu illal mutahharun, yakni la yamassu nek cara ditakdirno la yamassu ora nyentuh Al-Qur'ana ing Al-Qur'an hui sine Al-Qur'an nggih. Nek kene langsung la yamassuhu ora nyentuh ing Al-Qur'an sapa illal mutahharun kejaba nggih wong-wong sing disucikno karo Allah Subhanahu wa taala. Dan seluruh tafsir mengatakan nggih, mayoritasnya mengatakan al-mutahharun orang-orang yang disucikan adalah para malaikat yang membawa Al-Qur'an turun ke langit dunia terusan disampaikan turun kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Itu adalah orang-orang yang disucikan oleh Allah Subhanahu yakni para malaikat nggih. Orang yang disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala yakni para malaikat nggih. Cara belajar bahasa iki maf'ul nggih, yakni yang disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala yakni para malaikat nggih, bukan manusia yang ada di bumi kan ngoten nggih. Sehingga aliran Dhahiriyah mengatakan orang berhadas boleh menyentuh Al-Qur'an karena yang dimaksud tidak menyentuh kecuali yang suci adalah yang di langit. Itu dulu orang Quraisy itu mengatakan bahwa bahwasanya Nabi Muhammad itu menerima Al-Qur'an dari setan, sehingga turunlah ayat ini la yamassuhu illal mutahharun nggih. Jadi para ulama nggih berbeda pendapat nggih. Yang pertama jumhur ulama itu mayoritas ulama itu mewajibkan nggih, yakni harus bersuci dari hadas. Nggih, iku jumhur ulama. Yakni di antara sahabate, yakni Ali bin Abi Thalib di antara sahabate, terus kemudian Ibnu Mas'ud, kemudian Sa'id bin Abi Waqqas dan lain-lain banyak sahabat Nabi Muhammad SAW yang mewajibkan bersuci nggih, yakni suci baik dari baik dari hadas besar maupun hadas kecil nggih. Karena bersuci kemarin kan ada dua bersuci dari najis yang kemarin pertama dan bersuci dari hadas nggih. Nah ini bersuci dari hadas. Dikatakan bersuci berarti hadas itu sebenarnya najis, yakni najis yang sifatnya maknawi. Berarti wong berhadas itu wongnya dalam keadaan najis. Sehingga seandainya dia menyentuh Al-Qur'an termasuk tidak menghormati Al-Qur'an, tidak menghargai Al-Qur'an, tidak memuliakan Al-Qur'an. Jadi ada unsur tidak memuliakan Al-Qur'an nggih. Gitu, ketika dalam keadaan hadas nggih. Terus di antara tabi'in, di antaranya Sa'ad bin Abi Zaid juga mewajibkan bersuci sebelum menyentuh Al-Qur'an. Dan juga Az-Zuhri, juga Ibrahim An-Nakhai dan lain-lain tabi'in banyak nggih. Didukung oleh 4 mazhab, yakni 4 mazhab nggih mensyariatkan bersuci sebelum menyentuh Al-Qur'an nggih. Terus kemudian yang kedua yang boleh nggih, yakni boleh menyentuh Al-Qur'an tanpa bersuci
itu adalah madzhab Ad-Dhuhiri, yakni Daud Ad-Dhuhiri, termasuk Ibnu Hazm ya, dan lain-lain ya. Itu tidak harus suci dari hadas ya. Di antara mereka sahabat yang diikuti adalah Ibnu Abbas ya, Said Ibnul Musayyab, Said bin Zubair. Ono sahabate. Lah iki kuat endi kan ngoten nggih. Kuat endi nggih. Jadi pada zaman Ibnu Qudamah, Ibnu Qudamah mengatakan kami tidak tahu yang menyelisih pendapat ini, yakni harus bersuci dari hadas sebelum menyentuh Al-Quran kecuali Daud Ad-Dhuhiri. Jadi pada zaman itu di antara seluruh ulama yang mengharamkan menyentuh Al-Quran tanpa berwudu itu semuanya mengharamkan pada zaman Daud Ad-Dhuhiri, pada zaman Ibnu Qudamah kecuali Daud Ad-Dhuhiri. Jadi Daud Ad-Dhuhiri yakni aliran Dhuhiriyah. Nah terus bagaimana apa itu pendapatnya jumhur ulama? Kenapa mengatakan harus napa Pak Wau? Harus bersuci nggih. Nah, dasarnya apa? Dasarnya adalah hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena apa? Al-Qur'an itu diterangkan oleh hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah menulis surat nggih yang isinya la yamassul Qur'ana illa tahirun. Bukan mutahharun. Nek mutahharun malaikat mau illa tahirun, kecuali orang-orang yang suci. Yakni orang-orang yang suci dari hadas besar dan hadas kecil nih. Jadi ada hadis dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jumhur ulama berpendapat memakai hadis alla yamassal Qur'ana illa tahirun. Nah, nek gak dikaian dadi la yamassul Qur'ana illa tahirun. Nek riwayatnya la yamassul mushafa illa tahirun. Kan jadi tidak boleh ya, tidaklah menyentuh Al-Quran kecuali orang-orang yang suci. Yang suci berarti dia bersuci dari hadas kecil maupun hadas besar. Tapi nek mutahhirin mau ya, mutahhirun, maka dia yang disucikan, yakni disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kan ngoten. Jadi itu yang lebih kuat. Terus adapun berarti kita repot. Niku hadisnya napa? Non? Ini hadisnya nih dari Abdullah bin Abi Bakar, yakni hadis ini tercantum di tafsir Ibnu Katsir dan juga tercantum di Fikih Muyasar karangan ulama Saudi. Ada hadisnya. Nanti nek masalah perawine kula supaya mboten nyatet ngoten nggih. Nggih, riwayate kula supaya mboten nyatet. Tapi hadisnya niki sahih nggih, sahih. La yamassul Qur'ana illa tahirun, itu sahih nggih. Jadi sehingga ini menurut kula memilih dan ini lebih kuat pendapat jumhur dari pendapat Dhuhiriyah nggih. Nah terus kemudian terutama Syafi'iyah ketat nggih. Terus kemudian bagaimana ketika kita menyentuh Al-Qur'an, misalkan apa? Tafsir kanon Al-Qur'ane nggih. Terusan buku-buku pelajaran sing ana Al-Qur'ane atau terjemahan. Lah kalau untuk tafsir nggih dan buku-buku pelajaran yang ada tulisannya Al-Qur'an itu dimasukkan kepada dimasukkan kepada dalile suratnya Nabi Muhammad SAW yang ada ayat Al-Qur'annya. Yakni apa? Diambil kesimpulan jika tulisan tersebut didominasi selain tulisan Al-Qur'an, maka boleh dipegang tanpa wudu, tanpa bersuci. Didominasi didominasi tulisan selain ayat Al-Qur'an. Misalnya surat tulisannya panjang terus ono ayat Al-Qur'ane. Ya utawa surat kabar atau majalah terus akeh kan yono Al-Qur'an, maka itu didominasi oleh tulisan selain tulisan Al-Qur'an, maka boleh dipegang tanpa bersuci. Termasuk tafsir dan terjemah itu ya. Untuk terjemah, dulu ulama berfatwa tidak boleh menterjemah Al-Qur'an kecuali harus ditambahi tafsir-tafsirnya. Ketika ditambahi tafsir-tafsirnya maka boleh, karena apa? Lebih banyak. Ketika hanya terjemahan saja gak ono tafsir blas, maka itu sama, sebanding yakni tidak apa jenenge tidak didominasi oleh tulisan selain Al-Qur'an. Tapi karena fatwa tersebut ternyata penterjemah ngene kula tingali ternyata semuanya ada sisi tafsirnya nggih. Terjemah sing ngene jenengan niku nggih enten tafsire, sehingga kata-kata di luar Al-Qur'an lebih banyak daripada Al-Qur'an, dan itu boleh dipegang tanpa bersuci, boleh untuk Al-Qur'an terjemah yang versi sekarang yang ada di Indonesia. Karena dulu pernah ada murni terjemah artinya Al-Qur'an gak ono tafsire, sehingga itu tidak boleh. Karena itu masih sama sebanding
yakni artinya iku bahasa Indonesia misalnya terusan Arabe bahasa Arabe ya ini Al-Qur'an jadi sebanding gak ono tambahane maka itu tidak boleh. Ya, terus kemudian tulisan-tulisan di dinding misalkan di uang kertas dan sebagainya maka ini termasuk fatwa Imam An-Nawawi. Jadi Imam An-Nawawi berfatwa nggih karena termasuk apa itu? Termasuk dibutuhkan beliau berfatwa wa amma ma kutiba alaihi syai'un minal qur'ani lalid dirasati kadirhami ala hadiyati. Adapun tulisan nih yang di Al-Qur'an yang ditulis kepada sesuatu misalkan semacam uang dirham ditulis surat Al-Ikhlas misalnya. Wa thiyabi baju ditulis ayat Al-Qur'an utawa mobil kan ono mobil ditulis ayat Al-Qur'an nggih. Wal imamati utawa kopiah ditulis ayat Al-Qur'an, imamah utawa apa surban nggih, surban kopiah dan sebagainya tulis ayat Al-Qur'an. Terusan apa wa ta'ami makanan misalnya wong makanan sing dijual ditulis ayat Al-Qur'an. Wal khitoni dinding kan ana tulis ayat Al-Qur'an wa kutubil fikhi wal usuli kitab-kitab fikih kitab usul fala yahrumu mashuhu maka tidak haram menyentuhnya wala hamluhu tidak pula haram membawanya ala sahih atas apa itu atas qaul yang sahih. Jadi qaul yang sahih jumhur ulama mengatakan tidak mengapa karena itu tidak termasuk mushaf nggih. Tidak termasuk Al-Qur'an gitu. Termasuk di HP insya Allah seperti itu nggih. Termasuk di HP kecuali di HP nek sampean buka terus sampean masuk WC tidak boleh. Kalau dibuka nggih, kalau dibuka tidak boleh nggih. Kalau tidak dibuka maka masuk WC juga boleh nggih. Karena di HP itu didominasi selain Al-Qur'an seperti itu nggih. Pemahamannya seperti itu nggih. Wallahu taala a'lam nggih. Jadi kita tetap harus berhati-hati ketika enggak ada udzur kecuali terpaksa nggih. Terpaksa maka termasuk diantaranya orang yang haid misalnya terpaksa nggih. Gak ono wong liya meneh nek terpaksa itu masih dibolehkan misalnya Al-Qur'an nang ngisor nggih. Terus HP dileh. Kan orang haid gak iso langsung mandi. Wong haid kan? Wong haid kan gak iso langsung mandi, Pak. Kecuali orang junub. Nah, yang junub kan bisa langsung mandi, langsung suci, tapi orang haid nggak bisa. Nunggu haidnya berhenti. Lagi oleh mandi. Jadi kalau Al-Qur'ane glitane ngisor dene omah dhewean, wong haid misalnya, maka boleh dipindah, nggak apa-apa. Atau pakai jepitan. Kalau ulama yang membolehkan memang nek sing penting gak menyentuh langsung, misalnya pakai lemek dan lain sebagainya gitu. Wallahu taala alam ngoten nggih niku pun insyaallah jelas bahwa itu yang paling kuat meskipun ada perbedaan di kalangan para ulamanya ono misalnya ustadz atau kiai atau siapapun dia mendakwahkan tentang bolehnya menyentuh ya Al-Qur'an tanpa bersuci, maka itu adalah sebagian ulama, namun pendapat yang paling kuat adalah jumhur ulama. Maka kita dalam rangka ikhtiyat, dalam rangka hati-hati, maka seyogyanya kita berwudu karena itu termasuk menghormati, menghargai Al-Qur'an kan ngoten. Jadi menghormati, menghargai karena itu menjadi perantara kepada melecehkan Al-Qur'an, maka itu yang namanya perantara meskipun tidak melecehkan, maka itu hendaknya dihindari. Ngoten nggih. Bon. Tadi yang paham dohiriyah itu apa identik seperti Mu'tazilah? Mboten. Dohiriyah ini semacam Daud Ad-Dohiri, Ibnu Hazm masih diakui oleh para ulama. Masih diakui oleh para ulama ini. Kalau Mu'tazilah enggak diakui. Mu'tazilah termasuk tersesat, termasuk tidak diakui Ahlussunnah wal Jamaah. Tapi nek Dohiriyah masih karena dia berdasarkan dohir nas. Jadi wong nek wis berdasarkan dohir nas kok ternyata makna batin nas itu ada yang menyalahi pun dia masih diakui karena dia berdasarkan dohir. Dohir ngene kok ngono. Apa adanya. Nggih, apa adanya itu masih ditoleransi nggih karena ada dalilnya nggih. Dalilnya itu nyata kan seperti itu nggih. Dalilnya nyata nggih. Nek Qur'ane bahasa Indonesia Pak Non. Quran ini dicetak ini sakit dipegang. Napa? Tulisan Al-Qur'an dan tulisan Quran ini dicetak ini tapi bahasa Indonesia. Nggih. Kan dipegang walaupun tapi nek bahasa Indonesiane kur saithik. Nggih. Sing yang boleh itu yang didominasi oleh bahasa Indonesia misalnya atau bahasa selain Al-Qur'an lebih banyak. Nek saithik tetap tidak bisa. Atau sepadan pun kita dalam rangka hati tidak bisa. Kalau Suci.
Harus suci. Kalau sifatnya darurat seperti di toko ya. Nggih. Toko itu kan khusus misalnya menjual kitab-kitab, ada Quran, Nggih. Mus'haf. Nggih. Nah, itu kan kita kalau ada pembeli kan Nggih. dia mengambil. Nggih. Dan apa itu harus wudhu? Enggak, karena bukan darurat, hajat. Karena haramnya menyentuh Al-Quran itu wasilah meremehkan Al-Quran. Haram wasilah itu boleh dikerjakan ketika ada hajat. Enggak harus darurat, hajat saja boleh sebenarnya. Apa maksudnya hajat? Hajat butuh, kaya wong pedagang toko itu butuh dia. Heeh. Pegang ngono glabale udah wudhu. Nggih, lha nggih, hajat namanya. Iku semacam kita apa iku ikhtilat, yakni lanang wedok campur iku kan haram, Pak. Haram, tapi haramnya haram wasilah. Wasilah menuju zina. Niki memang haram wasilah menuju meremehkan Al-Qur'an. Sampean ikhtilat kan haram, tapi wong lanang wedok campur ning pasar gak apa-apa karena butuh blonjo kan ngoten. Nah, enak kan? Nah, gitu nggih. Jadi sebenarnya syariat itu mudah, ada larangan iki haram begini, tapi ketika dipilah-pilah maka ternyata ada sisi-sisi dibolehkan ketika hajat dibutuhkan. Kayak dene sekolah lanang wedok campur lanang wedok kan haram, Mbak. Sekolah itu aslinya haram loh lanang wedok campur itu. Tapi kenapa kok ulama kok menengah dibolehkan? Karena hajat. Hajatnya apa? Butuh ijazah saiki wong. Kan ngoten, butuh ijazah. Nek gak melokne sekolah yang campur gak iso, kecuali nek kita orang yang bener-bener beriman tenanan pengen ngedekno sekolahan sing dhewe-dhewe lanang wedok. Nah, iku bagus. Tapi nek kita mau gak mau sekolah ning sekolahan sing campur, ya wis, kita sekolah kenapa kok iso sekolah ning padahal campur lanang wedok haram. Hajat, nek hajat disepuro karo Allah Subhanahu wa taala butuh nggih. Butuh kan ngoten. Apa bisa diistilahkan darurat? Mboten nek niku mboten darurat karena apa wong ra ndek ijazah ya ora apa-apa kok, Pak. Jadi mboten darurat. Nggih, wallahu taala alam. Nek darurat malah boleh wong nek haram dzat itu boleh karena darurat. Haram wasilah itu gak usah darurat wis boleh, apalagi darurat maka lebih boleh. Ngoten nggih. Sampun nggih. Dadi masalah menyentuh Al-Qur'an insyaallah sudah selesai. Insyaallah clear. Napa? Itu kalau bentuk apa Quran tapi tulisan Indonesia gimana? Tapi bunyinya kalau dibaca itu bunyi Al-Qur'an. Tapi tulisan Indonesia. Itu masih dikatakan Al-Qur'an. Karena apa? Karena tadi ulama berfatwa seandainya terjemahan yakni Al-Qur'an bahasa Arab terus Al-Qur'an terjemahan itu tidak boleh. Ya, tidak boleh. Nek ditulis meskipun pakai bahasa Indonesia insya Allah masuk di situ. Dalam rangka hati-hati insya Allah masuk di situ. Maksudnya mungkin Pak Sam begini. Kenapa? Quran dengan tulisan Arab. Ya ayyuhalladzina amanu. Ya, tulisan Arab terus di bawahnya Ada tulisan. tulisan Latin tapi tetap bahasa Arab seperti itu. Tidak boleh nek ana tafsire. Nggih. Harus ada tafsirnya atau juga terjemahannya tadi. Jadi hal seperti itu harus berwudu ya. Nggih, karena enggak akan tulisan di bawah emang cara tulisannya emang isek sebanding to ambek Al-Qur'ane kan ngoten. Tapi nek seandainya ada terjemahannya juga enggak apa-apa, Pak. kalau total tulisannya Latin gimana? Wallahu taala alam nek total tulisannya Latin kula mboten maksudnya dereng ngertos fatwane nggih. Masa ono ya, Pak? Ono mungkin Pak sinten niku? Pak Samuji nulis pengen ngajari wong sing gak iso maca Arab, tulisan Al-Qur'an ditulis Latin, kan mungkin kan. Yani ya ayyuhalladzina nganggo Latin ngoten Pak nggih. Wallahu taala alam kula dereng ngertos fatwane. Dadi kula mboten wantun nyampekno moga kula mboten ngertos enten ulamae napa mboten ngoten nggih. Sepuntene. Nek bamne mboten ngertos kula. Nah, dadi kuwatir nek pikiranku dhewe kok kleru ngoten nggih. Saumpama nanti ada rujukannya insyaallah benjing kula sampaike, kula tak cari tak takok ustaz kula nggih. Tak takok kanca kula napa ustaz kula mungkin apakah ada fatwa tentang hal itu ngoten nggih. Karena kita juga butuh juga mungkin kan wong awam kan ono sing model yo nulisno mergo gak iso maca Arab kan ngoten. Nonton memang ngoten nggih. Saya tulisan Latin kok. Nggih, wallahu taala alam nggih. Sekarang kita melanjutkan mawon nggih. Lanjutkan masih bab wudu nggih. Sakniki hadis nomor 3. Tentang mengusap kepala. Menurut tambah, jadi membahas yang lain sana sini karena kita sudah hidup bermasyarakat. Kecuali mungkin nenek pondok lempeng ya yang dibocok kita petok. Tapi karena kita sudah bermasyarakat, memang harus membahas sana sini yang dibutuhkan di dalam masyarakat kan ngoten ya. Sekarang hadis nomor 3 ya.
Hadis nomor 3. Wa an Aliyin radhiyallahu anhu fi sifati wudu'in Nabi sallallahu alaihi wasallam qol. Lan saking Ali radhiyallahu anhu nggih. yakni Ali bin Abi Thalib fi sifati wudu'in Nabi sallam ing dalem bahas masalah sifat wudune Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala ngendika sinten Ali. Wa masahalan ngusap sinten Nabi birosihi ing sirahe Nabi wahidan kelawan ambal sepisan. Akhraja Abu Daud wa akhraja Tirmidzi wan Nasa'i bisnadin sahih. Bal qala Tirmidzi innahu asahhu syai'in fil bab. Innahu satemene iki hadis iku asahhu luwih sahih-sahihe asahhu syai'in luwih sahih sesuatu yakni hadis fil bab yang dalam iki bab. Dalam bab mengusap kepala yang paling sahih mengusap kepala itu 1 kali. Lho Ustaz mengusap kepala kan ngene, terus ngene berarti 2 kali lah ngoten. Mboten niku dihitung 1 kali yakni ngusap pertama mengguri iku rambut yang depan dibalik iki kan rambut kok ngarep terus kok ngguri rambut sing ngguri sehingga rambut itu ngarep ngguri keusap nggih. Jadi rambut iki kan nek diusap ngene dhek katut rene sing kene berarti sing balik kene kan rong terusap. Sret diusap sing nggir kene, engko balik rono diusap sing nggir kene. Jadi seluruh rambut baik dari depan maupun belakang diusap itu dihitung 1 kali. Nggih. Wa an Abdullah ibn Zaidin nggih tawas terus riyen nggih karena iki masih masalah ngusap kepala. Wa an Abdullah ibn Zaid ibn Asim nggih. Radhiyallahu anhuma fi sifatil wudu'i ing dalem bahas sifat wudu. Kala ngendika sinten Abdullah bin Zaid bin Asim. Wa masaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi rasihi fa aqbala bi yadayhi wa adbara nggih. Wa masalan ngusap sinten Nabi wa masalan ngusap sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi rasihi ing sirahe Nabi fa aqbala mongko ngusap ngarep sinten Nabi biyadihi kelawan biyadihi kelawan tangan lorone Nabi wa adbara lan ngusap ngguri sinten Nabi. Dadi ngusap ngarep ngusap ngguri. Wa fil lafdin lan iku ing dalem lafate Imam Bukhari Muslim, lahuma kedue Imam Bukhari Muslim. Bada'a utai lafat bada'a bi muqaddami ra'sihi. Bada'a ngawiti sinten Nabi bi muqaddami ra'si kelawan arah ngarepe sirahe Nabi hatta daba sing nglakokake sinten Nabi bima ing karone tangan loro ila qafahu maring jitoke Nabi. Tumarodda mengkono balike sinten Nabi huma ing karone ilal makani maring panggonan alladzi kang bada kang ngawiti sinten Nabi minhu sange alladzi. Jadi diusap kok ngarep tok ngguri tok jitok balik mengarep meneh. Hanya 1 kali seperti itu. Dan hadis ini menunjukkan yang hadis keempat ini bahwa Nabi Muhammad SAW tidak mengusap telinga. Jadi tidak mengusap telinga karena telinga itu diusap sunnah. Meskipun nanti ada ulama yang mengatakan wajib karena telinga al-udunani minar roksi. 2 telinga termasuk bagian dari kepala. Jadi dielokno nggih. Mulane ning hadis liyane dielokno kan ngoten nggih. Tapi hukumnya sunnah nggih. Jadi 2 telinga termasuk kepala nggih. Ning gone hadis iku al-udunani minar roksi. Nah, 2 telinga termasuk bagian dari kepala. Mulane mengusap delokno kan ngoten. Dadi nek sampean wis kadung ngusap elokno wae gampang wae kan. Rugi ra delokno nggih. Wa Abdullah bin Amrin radhiyallahu anhu ma fi sifatil wudu'i dan kata sang Abdullah bin Amr di dalam sifat wudu nggih kala ngendika sinten Abdullah bin Amr tsumma masa mongko nuli ngusap sinten Nabi sallallahu alaihi wasallam birosihi ing sirahe Nabi wa adkhala lan mlebokake sinten Nabi isba'aihi ing driji loro Nabi as-sabbahatene kang telunjuk karone fi udunehi ing dalem telinga lorone Nabi. Wa masalan ngusap sinten Nabi bi ibhamaihi kelawan jempol lorone Nabi dhahira udunehi ing njabane telinga lorone Nabi. Akhraja Abu Daud wa Nasa'i wa Sahih Ibnu Huzaimah. Jadi ngusap nggih terusan bar ngusap mengguri mengarep terusan iki apa iki? Jari telunjuk mlebune telinga, jari ibham ning jabane ngoten nggih. Jadi hanya seperti itu nggih.
Jadi terus piye ono wong kadang wudu kan bar ngusap saidik tok. Terusan kupinge yo ngene-ngene padha wae. Nah, itu tidak ada riwayat hadisnya, ada riwayat hadisnya namun riwayatnya nanti ada riwayatnya itu riwayat hadis Imam Baihaqi, yakni riwayatnya itu sad. Kenapa sad? Aslinya sahih menjadi sad dikarenakan bertentangan dengan hadis yang lebih sahih nanti. Nanti tak tunjukkan sehingga ada orang yang seperti itu, jangan kita ketawakan karena mereka dulu beramalnya juga dengan dalil dan kemungkinan besar dulu yang mengamalkan ambil air dulu terus telinga itu tidak tahu hadis tentang apa itu hadis yang riwayat Imam Bukhari. Dia tidak tahu sehingga dia apa itu mengambil air dari telinga dulu. Jadi sing ning telinga iku ning kono mblancang sampai hadis nomor 11 ada nggih. Ya, memang sambungannya ning kono nggih. Untuk menjelaskan harus mblancang iki. Hadis 11 nggih. Nek gak mblancang ora ketemu iki. Nggih. Jadi hadis 11 nggih tak baca nggih karena apa bersinggungan dengan napa iku mengusap telinga. Wa anhu lan sangking Abdullah bin Zaid. Annahu sak temene Abdullah bin Zaid iku ro'a ningali sinten Abdullah bin Zaid Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya khudu hale ngalap sinten Nabi li udunaini maring kuping lorone Nabi ma'an ing air ghairal ma'i kang saliyane air alladzi kang akhoda kang ngalap sinten Nabi ing air lirosihi kanggo sirahe Nabi Ar-Rajaul Baihaqi. Jadi diriwayatkan oleh Imam Baihaqi dan sanate sahih. Jadi bahwasanya Abdullah bin Zaid melihat Nabi Muhammad SAW mengambil air untuk telinganya yang bukan air yang untuk mengusap kepalanya Nabi Muhammad SAW. Jadi setelah ngusap kepala ngambil air ngusap telinga. Ono hadis mulane ono wong lakoni. Nggih, wonten hadis dan hadis ini perawinya sahih. Namun dengan perawi yang sama, wonten lho iki sing dadi sad, nggih sad iku cara mono piye ya? Sing dadi status sad yakni menjadi didhaifkan oleh para ulama padahal perawine iku apa? Sahih nggih. Kenapa didhaifkan oleh para ulama? Karena dengan perawi yang sama redaksinya ternyata di riwayat Imam Muslim beda. Gitu loh. Jadi dengan perawi yang sama ternyata redaksinya beda nih. Meragukan nih. Ganjil, janggal, aneh. Kok iso beda padahal sing riwayat napa padha kan ngoten. Mulane seandainya orang yang mengambil air untuk telinganya tahu hadis Imam Baihaqi tapi tidak tahu riwayat Imam Muslim, maka dia sah-sah saja. Karena apa? Karena dia sudah beramal dengan ilmu yang dia miliki, gitu loh. Sah-sah saja. Jadi wahwa inda Muslim, sedangkan menurut di dalam Imam Muslim min hadal wajhi dari sisi yang sama ya, yakni perawinya sama ya, urut-urutannya sama tapi lafate beda ya. Wa masahalan ngusap sinten Nabi birosihi ing sirai Nabi bimain kelan banyu ghairi fadliyatihi sakliyane nggih sisane banyu kanggo ngusap tangane Nabi. Ya ini maksudnya mek banyu neh kanggo ngusap kepala. Uga kok mek banyu neh kanggo ngusap telinga. Iku riwayatnya berbeda. Jadi sehingga para ulama mengatakan ini satiki aneh, riwayat yang aneh sehingga para ulama ahli hadis mendoifkan doif iki bertentangan dengan perawi yang lebih sahih. Namun seandainya ada orang yang mengamalkan seperti itu dan berdasarkan dalil riwayat Imam Baihaqi, maka sebenarnya mereka dulu sudah benar, nggak ada masalah. Nah, tinggal kita nanti bisa menyampaikan kepada orang-orang tersebut atau tidak. Seandainya dia seperti itu terus dan hadis riwayat Imam Muslim ini tidak sampai kepada mereka keterangannya, maka mereka tidak berdosa karena sudah berdasarkan hadis dan rawi-rawinya sudah sahih kan seperti itu.
Nggih. Ya, kembali lagi iku mblancang apa perkara masalahe dilewati akeh lagi toko muga apa iku resikone belajar apa fikih dengan hadis ya seperti ini. Nek fikih sing wis dirangkai ulama iku urut langsung enak ruwet kan ngatane. Iya orsinil hadis masalahe. Dadi ya bolak-balik kan ngoten. Jadi hadis pertama riwayat Ali tersebut menunjukkan bahwa mengusap kepala hanya dilakukan 1 kali nggih. Tidak berulang-ulang sebagaimana anggota lain. Anggota lain berulang sampai 3 kali nggih. Kenapa? Alasannya nggih menurut ulama karena hal itu mengusap kepala itu lebih ringan daripada membasuh. Ringan dari sisi carane yakni ora nganggo banyu akeh terusan dan juga jumlahnya juga diringankan oleh Allah Subhanahu wa taala hanya sekali saja nggih. Mulane termasuk ngusap sing wudu model pakai apa itu tayamum itu semuanya sekali. Kan enggak ada tayamum itu 3 kali enggak ada. Karena mengusap itu memang ringan, keringanan dari Allah Subhanahu wa taala sehingga ringan juga. Mulane nggih to, tayamum kan cuma sekali. Enggak ono tayamum ping 3 kaya wudu mboten wonten. Muga ngusap itu memang identiknya keringanan sehingga hanya satu kali nggih. Ping 3 wis senengan wektan. Leduk. Sedangkan hadis Abdullah bin Zaid nggih. Hadis Abdullah bin Zaid iki menerangkan ya ini hadis keempat ini nggih, menerangkan tata cara mengusap kepala nggih. Yakni bersifat yakni diusap mengarep mengguri iku sifatnya sunnah. Seandainya sampean ngusap mengguri tok utawa sampean ngunyek-ngunyek ngene ya gak apa-apa, yang penting berhasil mengusap. Namun cara sunnah itu yang lebih baik dan mendapatkan pahala lebih banyak. Sunnah saja nggih carane niku nggih. Ittiba Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya. Terus kemudian hadis Abdullah bin Umar nggih. Iku yang nomor 5 iku menunjukkan bahwa mengusap kedua telinga dilakukan bersama mengusap kepala nggih. Ora kok mek banyu sik lagi diusap nggih. Karena telinga bagian dari kepala nggih, yakni al-udunani minar ra'si. Jadi 2 telinga termasuk kepala nggih. Jadi telinga diusap juga, nek gak diusap kita rugi karena apa? Semua anggota wudu itu ketika diusap dan ketika dibasuh itu dosa-dosa keluar. Ya di antaranya sampean meskipun sunah tetap harus diusap nggih. Karena apa eman-eman nggih dosa dari telinga. Telinga iki ngrungokno ngrungokno wong rasani dan lain sebagainya ya. Ngrungokno musik kadang dinikmati itu termasuk ya iku diwuduni nggih. Dosa-dosa kecil itu rontok dengan wudu nggih. Dosa-dosa kecil, bahkan dosa kecilnya bersifat zaman Nabi ana sahabat ngambung wong, terus dikon wudu terus salat 2 rakaat terus sampun kan ngoten. Ngoten. Iya, wonten zaman biyen memang dienggo contoh, digawe syariat untuk orang sekarang nggih. Terus batas kepala dimulai dari tumbuhnya rambut di sini nggih. Nggih, batas kepala dimulai dari tumbuhnya rambut sampai leher, mulai jenggot masuk. Nggih. Engko nek apa iku jenggot iki kok nek kok jenggot. Kleru iki masalah rai nggih, mang rai dari sini sampai sini nggih, jenggot masuk iki rai nggih, kleru nggih. Jadi batas kepala dimulai dari tempat tumbuhnya rambut kene, sing normal nggih, nek wong botak tetep kene. Nono wong botak tumbuh rambut kene berarti mboten tetep kene sing normal nggih. Sing normal kene nggih. Yang dekat dengan dahi nggih sampai mengguri, sampai kene, sampai leher kene iki, nggih sampai leher. Mulane sampai apa kene iki nek ngarani apa le? Diusap sampai apa mang le? Jitok nggih. Sampai jitok nggih ya leher lah gampangane. Dan dari telinga hingga telinga. Telinga ini para ulama mengatakan seandainya gak ono hadis al-udunani minar rosi, maka telinga masuk kategori wajah. Ya, seandainya gak ada hadis itu, karena ada hadis maka wajah definisinya secara bahasa Arab sesuatu yang terlihat ketika kita berhadapan. Ya, sing madhep. Ya, termasuk telinga kan madhep kan. Nah, itu para ulama seandainya gak ada hadis Nabi al-udunani minar rosi, maka ahli bahasa memasukkan telinga itu ke wajah. Tapi karena ada hadisnya Nabi juga sido kan. Telinga itu nempel ini kepala.
Jadi ada perbedaan pendapat di kalangan para ulama nggih. Para ulama sepakat bahwa mengusap kepala adalah salah satu rukun wudu. Ngusap gak sah wudune nggih. Mereka para ulama juga sepakat bahwa mengusap seluruh kepala disyariatkan, mengusap kabeh disyariatno. Kabeh ulama sepakat. Namun mereka berbeda pendapat sehubungan dengan kewajiban mengusap seluruh kepala. Kan ono sing ngarani ulama wajib diusap seluruh kepala. Ono sing ngarani sebagian kepala boleh nggih. Jadi Abu Hanifah dan Imam Syafi'i membolehkan mengusap sebagian kepala. Boleh nggih. Oleh nggih. Jadi Imam Abu Hanifah mbek Imam Syafi'i membolehkan sebagian kepala. Mulane wong Syafi'iyah rata-rata uga sebagian tapi sebagian kecil malah wong Syafi'iyah kan ngoten. Moga Imam Syafi'i memang bolehkan. Terus Imam Malik dan Imam Ahmad mewajibkan, wajib. Sampai nek bermadzhab Imam Malik atau Imam Ahmad wajib usap kabeh. Tapi nek Imam Syafi'i mbek Imam Abu Hanifah membolehkan dengan dalil nggih. Ana dalile, Pak. Kemarin tak bacakan kan sampun kan? Tapi tak bacakan lagi nggih urutane nggih. Membolehkan mengusap sebagian kepala dengan alasan bahwa Nabi pernah berwudu dan hanya mengusap bagian ubun-ubun. Jadi Nabi pernah. Hadis sahih riwayat Imam Muslim, Nabi wudu mok karo ubun-ubune tok sing diusap. Oh, ada. Sehingga itu boleh dan kebolehan ini menunjukkan boleh saja bukan sunnah. Sunahe kabeh Nabi mengko seringe Nabi ngusap kabeh. Tapi seandainya sedikit tok boleh. Sebagaimana kita kencing berdiri itu boleh, tapi bukan sunahnya dengan duduk. Karena Nabi seringnya duduk, nggih. Sekali tempo pernah berdiri. Minum juga seperti itu, sunahnya duduk. Nabi sering minum sambil duduk. Tapi pernah sambil berdiri itu hanya menunjukkan boleh, tapi jangan dijadikan kebiasaan. Suatu saat saya sampean ngusap bon-bon itu juga boleh, tapi jangan dijadikan kebiasaan. Misalnya sampean pakai udeng-udeng sing model ngene, sret, ketok bon-bonan itu dhuwure. Ya ora apa-apa sampean ngusap ngono kala-kala ngono ya ora apa-apa. Meskipun ana syariat ngusap imamah kan ngono. Ya jadi sekali tempo boleh kan ngono. Ya wis pokoke sebagian kok. Kan itu nanti bermakna sebagian kepala, meskipun Nabi ubun-ubun orang nyontohe di kene misalnya itu sebagian, jadi masuk kategori sebagian ini ya sebagian kecil bisa, maka sebagian ya kan seperti itu ya. Gitu ya, jadi enak ngoten ya. Jadi dalile napa? Dalile niki Anil Mughirah bin Syu'bah anan Nabiya sallallahu alaihi wasallam masalah imamati, bahwasanya Nabi Muhammad SAW pernah nggih mengusap imamah yakni surban nek wong wedok kerudung. Nek wis kerudungan rapi rapet, ape buka repot, maka diusap boleh, diusap kudungnya diusap pas wudu. Utawa di tempat umum kan gak oleh buka kudung di tempat umum, maka diusap. Enaknya kan di situ. Ora kok ning tempat umum meneh campuran itu dibuka wae, kan ngono. Walan nasiyati lan Nabi pernah mengusap di atas ubun-ubun. Wal khuffaini lan Nabi pernah mengusap khuf yakni semacam kaos kaki kan ngoten. Rawahu Muslim, hadis riwayat Imam Muslim. Luar biasa riwayat Imam Muslim. Jadi kita boleh nggih apa iku mengusap sebagian karena ada riwayat Imam Muslim, namun jika kita lakukan terus-menerus kita akan rugi nggih. Rugi karena tidak melakukan sunnah Rasulullah SAW. Sebagaimana kita minum sambil berdiri terus-menerus juga rugi. Rugi dari sisi dapat pahala dan rugi dari sisi kesehatan. Minum kencing juga seperti itu, kita kencing berdiri terus-menerus juga rugi tidak dapat pahala sunnah, hanya mubah saja, dan rugi dari sisi kesehatan. Jadi sesuatu yang tidak sunnah itu pasti ada ruginya. Maka sekali tempo kita boleh, namun jangan dijadikan kebiasaan kan ngoten. Kencing berdiri itu boleh. Ya, Pak Guru itu kan berdiri. Guru kencing berdiri. Murid kencing berlari. Oh iku ya. Iku jenenge murid gak nyontoh guru. Nek nyontoh berdiri ya nyontone berdiri kan ngoten. Oh gak itibak ning gone guru berarti kan ngoten. Nek itibak ya berdiri. Kencing sambil berjalan. Ngoten. Mohon sakniki ganti hadis nggih. Hadis nomor 6 nggih. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idza staiqadha ahadukum nalika ning lilir sapa ahadukum salah sira kabeh min manami saking turune ahad. Falyastansir mongko becik nyemprotano sapa ahad salatan kelan ping 3 yani istincar. Istincar iki nyemprotno banyu sangka irung. Berarti
dengar lafaz istinsar berarti kita disuruh beristinsyak, yakni nyedot banyu ning irung terus disemprotno ping 3. Kenapa alasannya? Fa inna syaitana mongko satune setan iku yabitu nginep sapa setan ala khaysyumihi ing atase janur irunge ahad muttafaqun alaih. Dan setan iku turu nginep ning gone janur irung. Mulane seandainya ini mungkin bisa digabungkan dengan hadis tentang menutup pintu ketika surup nggih. Jadi nek surup itu dikongkon nutup pintu. Anak-anak kon mlebu mah, mergo setan wayahe berkeliaran. Mergo nek gak mbok tutup setan mlebu maneh mlebu mah gak gelem metu nginep ning kono. Nah nek ning omah iku mah ngono pakanan sing gak ditutup dhek melok mangan. Kan ngono. Engko ya melok turu. Mulane dhek engko iso turu ning janur irunge wong kan ngoten, bisa dihubungkan itu nggih. Tapi seandainya rumah sudah ditutup dengan baca basmalah maka tidak ada setan masuk. Ya insya Allah kita selamat dari setan kan ngoten. Engko bangun bareng juga mudah. Nek surup ditutup, Pak. Jadi surup ditutup bismillah, dengan baca bismillah setan tidak bisa masuk nggih. Lah setan tidur di janur irung bisa boleh dipahami dengan pemahaman ya biasa karena itu wahyu yo kita sami'na wa ta'na. Pokoknya setan turun ning janur irung nggih. Karena apa iku irung termasuk mulut termasuk tempat masuk setan, yakni lubang yang tempat masuk setan. Mulane setan kadang masuk lewat angop gitu. Nah, itu setan masuk. Makanya kita disuruh menutupi ketika menguapkan. Setan kok sedeng yo ning gone irung iki. Kurang penggawean ngono. Wallahu taala alam. Dan ini juga bisa di apa iku? Mungkin nggih wong Jawa ge biyen niku nek udunen dikeki upil irung tangi turu. Nggih, iso sembuh. Lah iku mungkin syariate wong-wong jahiliyah mungkin nggih. Saat wong jahiliyah iku tipake setan. Tipak gonture setan. Kongkon istinsak dhisik nggih, istinsak dhisik nggih bener sik nggih. Kalau bangun malam lebih didahulukan wudu atau dibersihkan hidungnya biar setan keluar dulu. Ketika bangun malam kan ijik tangan dulu, Pak. Terus lagi istinsar. Sebelum wudu ya. Nggih, istinsar itu kan permulaan wudu juga. Wudu kan disunahkan istinsar juga. Masuk rangkaian wudu. Jadi urutannya nggih cuci tangan dulu. Kemudian berkumur-kumur beserta istinsar kan seperti itu. Jadi hadis ini menunjukkan bahwa kita dianjurkan istinsar. Istinsar ini nyemprotno nek apa iku istinsak iki nyedot. Itu gabungan nggih. Jadi nek dikon istinsar otomatis dikongkon nyedot, sehingga nek dikongkon apa iku istinsak tok, misalnya gak di istinsarno gak dikeluarno juga gak apa-apa nek sampean gak kuwatir pilek, misalnya disedot bacot mlebu pisan niku mboten napa-napa nek gak nganggo istinsar. Tapi yo nek pilek Jadi iku mau nggih, dadi alasane apa iku setan tidur di janur irung nggih. Mulane kita tetap dilakukan ketika setelah sholat, yakni kita melakukan rangkaian wudu nggih, mulai dari mencuci tangan nggih. Mencuci tangan kok hadise sing nomor berikutnya iku juga mencuci tangan nggih. Setan itu masuk ke irung iso, masuk ke mulut iso kan ngoten. Seandainya dia tidak mungkin tidak berdoa, itu gak hanya bermalam saja, ya. Bisa masuk itu, ya. Masuk ke dalam tubuh manusia, ya. Jadi nanti. Kalau angop itu kok setan bahkan senang tertawa itu kenapa ya? Apa angop itu lucu? Anunya setan, gerakan setan. Lucu. Oh, gue tak alam betul retas gue. Tapi diketawakan oleh setan, ya. Makanya kita tutup. Angop itu kita usahakan ditahan. Kalau tidak bisa ditahan ditutup, nggih. Tapi jangan sampai bersuara karena ketika sampai bersuara setan ketawa niku. Nggih, wonten kula nate ngertos niku nggih. Tangan kiri terus begini. Iya. Jadi itu di antara bentuk perlindungan syariat nggih, yakni dikongkon
mau apa istinsar nggih, kon istinsar dan juga doa-doa nggih. Nggih. Jadi apa itu kita harus doa-doa, istinsar dan juga ketika menguap disyariatkan menutup nggih. Itu dalam rangka kita berlindung dari setan nggih. Ya diyakini apa anane ngoten mawon kok iso mlebu carane piye. Wong dene mlebu lewat aliran darah bareng, Pak. Nek wis ning jero iku lewat aliran darah deh, masuk di aliran darah nggih. Mola. Awalnya tutup pintu. Jadi inna syaitana yajri min ibni adama majrad dam ning hadis iku. Jadi sesungguhnya setan itu mengalir di dalam tubuh anak Adam melewati aliran darah nggih. Nek wis aliran darah iku wis mengganggunya dia lebih kuat nih. Itu Ustaz, dari tadi kalau nggak diayati memang cara dohir dan nalar itu orang bisa menjibat. Contohnya sebelum maghrib pintu-pintu ditutup, jendela dia tutup. Nah, setelah itu diharapkan supaya kita nggak masuk. Tapi setelah itu, setelah maghrib pintu bisa dibuka. Kenapa setannya mlebu-ne? Logika itu. Mboten kan wayahe kan niku wayahe nggih. Wayahe iku yang terbanyak, Pak, yang terbanyak nggih. Yang terbanyak. Yang terbanyak setan metune obrale niku waktu surup niku nggih. Mulane cah cilik-cilik dikongkon mlebu mah ora oleh dolanan nggih. Jadi istinsar dikongkon ping 3 nggih, dikongkon ping 3 nggih. Mulane kadang-kadang ning gone sebagian ulama juga berpendapat karena istinsar nggih ketika janur irung wis bar dienggo turu setan nggih, dikongkon istinsar ping 3 iku ulama apa iku berpendapat bahwa mencuci najis harus dilakukan sebanyak 3 kali nggih. Dasare istinsar iku mau. Dan juga dasar hadis mencuci tangan saat bangun tidur juga 3 kali. Tapi pendapat iki apa? Pendapat iki pendapat sing lemah nggih. Karena apa? Karena di dalam hadis sahih yang kita pelajari kemarin bahwasanya menghilangkan najis itu cukup yang penting najis tersebut hilang. Enggak harus 3 kali kecuali najis anjing. Itu bahkan sampai 7 kali. Selain itu maka cukup sekali saja sudah cukup. Yang penting hilang. Enggak harus 1, 2, 3 enggak harus. Yang penting hilang. Nek ping 3 rong ilang ya ping 4, ping 4 rong ilang ping 5 kan ngoten enggak harus 3 kali kan ngoten. Terus kemudian wanhu lan saking Abu Hurairah malih nggih iki hampir sama. Idastaiko do nalikane nglilir. Padha wae nglilir. Sapa hadu kum sira kabeh minami saking turahat fala yamis mongko aja nyelupna sapa had yadau ing tangane ahad fil ina yang dalam wadah, yakni wadah sing berisi air. Hatta yausila sehingga mbasuh sapa had ing yadah ing tangane mau. Salasan kelawan ambil ping 3, kabeh ping 3. Memang istinsar mau ya ping 3 ya. Istinsar ping 3 iki nyuci tangan juga 3 kali. Ini ta'abudiyah diperintah ping 3, mbok lakoni ping 3 untuk ganjaran nggih. Kenapa harus ping 3? Nek umpama kena najis kan najis kudune sing penting resik wis beres kan mboten niku ta'abudiyah, kita beribadah kepada Allah dikongkon ping 3 ya ping 3 samina wa ta. Nah, fa innahu mongko sak temene ahad iku layadri ora weruh sapa ahad ana ing dalem ndi batat nggih. Nginep nggih. Apa ya dahu tangane ahad ki bengi iki nginep ning ndi tangane mara ning ndi mbok kukur-kukur tok ndi gak roh. Mulane dikongkon iji kan muttafaqun alaih. Wa hadza lafdzu Muslim. Ini lafadznya Imam Muslim. Jadi anjuran mencuci tangan 3 kali nggih setelah bangun tidur iki dianjurno nggih. Sebelum mencelupkan tangan ke wadah yakni di iji-iji nek kira-kira ning gone adae diiling nggih, diiling. Seandainya diiji sing tangan tengen sik diiling. Nggih. Terus wis tangan-tangan resik ping 3 wis resik, tangan kiwa kan urung, tangan tengen nyelup ning nggone banyu dienggo ngiji tangan kiwa juga boleh. Itu diantara pendapat para ulama boleh. Jadi enggak harus diiling kanggo loro karo enggak harus. Misale utawa sing kiri diiling tangan kanan nggo ngiling, ngiji sing kiri, nek ping 3 resik sing kiri nggo nyuci sing kanan juga boleh. Ya sing penting saurunge nyelup iku wis resik. Nah, dengan adanya hadis ini, kita ini kan kadang-kadang ya orang enggak tahu hadis ini. Bangun tidur langsung wudu, jadi enggak mencuci tangan.
enggak mencuci tangan, enggak beristinsak nggih. Ngirup banyu di hidung nggih. Nek sing rong tahu mungkin sing biasa mokur kemutok, maka belajar nggih. Nek gak iso bareng, mergo nek sunahe bareng. Jadi satu telapak tangannya untuk mulut dan hidung. Nek sampean gelem latihan bisa, kula pun saged. Ya tapi nek sampean gung iso kumur-kumur mbok dhewe gak apa-apa, nyedot banyu irung dhewean gak apa? Gak apa-apa, latihan. Itu dengan tangan kanan ya. Tangan kanan satu tangan. Satu tangan. Nggih. Tangan kiri. Sunahe satu tangan, tapi nek sampean pakai dua tangan juga boleh. Tapi sunahnya satu tangan. Nggih. Tapi kula nate nyoba nggih, yo sering nyoba wis kula pakai tak satu tangan ini sebenarnya sudah cukup. Nek umpama kangelan yo ngene gak apa-apa. Iki kan sunahe nek pengen dapat pahala lebih banyak seperti itu nggih. Hidung dan mulut bersama. Bersama hidung itu bisa. Bisa nggih. Jadi ngoten nggih. Jadi itu penting juga karena itu amalan-amalan yang diajarkan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih. Ya tangan yang dimaksud nggih ketika disebut tangan niku nggih secara mutlak iku sing dimaksud wates ngene iki sing diji wates iki nggih. Ora tok lengan kene nggih, wates iki saja nggih. Sing diji wates iki saja nggih. Kafun tangan nggih. Dan menurut para ulama nggih hadis ini jumhur ulama nggih dipahami tidak harus tidur malam nggih. Setelah bangun tidur pokoknya disunahkan mencuci dua tangan nggih. Dan berdasarkan hadis ini pula nggih, ada ulama kemarin kan kita membahas ono apa iku jenenge air mustakmal kan tinggu dasar air mustakmal nggih. Ya ini berarti sini sebagian ulama juga berpendapat air yang telah dimasuki tangan yang belum dicuci tidak lagi mensucikan yakni mustakmal nggih. Namun pendapat ini tertolak nggih karena kurang kuat nggih. Karena air tetap suci kemarin kita bahas nggih. Kenapa tertolak? Karena air itu tetap suci sampai air berubah bau, warna dan rasa. Iku apa ijma nggih. Sudah ijma para ulama, air nek gak berubah bau, warna dan rasa tetap suci. Mulane bar mbok celuplah seandainya iku tetap masih suci nggih. Iku dalile seperti itu nggih. Tetap berubah. Sekarang jarang dengan bejana, pakai pancuran. Pakai pancuran lagi klir. Nah, klir. Dulu bejana cuma apa itu efeknya nek jenengan pakai pancuran itu sebenarnya masuk kategori mubadir, buang-buang harta. Karena itu sampean wudu dengan air banyak itu juga dihisab besok. Itu termasuk harta yang ikut dihisab. Nggih. Rasulullah SAW mengajari irit, nggih, diajari irit. Bahkan Rasulullah SAW mandi, nggih, sampean banyu akeh lah kudu nek iso irit. Mergo sunahe dapat pahala iku nek irit seperti Nabi Muhammad SAW. Mulane Nabi iku nek mandi junub iku tangane celupno banyu diesok-esokno kene sik ben kulite teles. Supaya apa disori banyu titik wis tembus. Tapi nek gak usah bokonokno, nek gak mbok uyek-uyek sik, iku sampean jori banyu pirang-pirang jebor lagi tembus. Nah iku termasuk buang-buang harta pemburusan nggih. Innal mubadzirina kanu ikhwanas syayatin. Gak oleh dosa. Nek mubadir engko ana hadise apa iku membasuh tangan lebih dari 3 kali juga haram, berdosa karena mubadir. Mulane hati-hati meskipun pakai keran diusahakan tetep irit nek iso krane aja dipolno, cilikno wae. Ngoten. Ora dipolno wae ngantek masjid kadang akeh wong wudu kentekan banyu. Ndak, iku nanti ada hisabnya itu. Ono hisabe iku. Nabi ngajari irit ngantek Nabi pernah mangkene ning hadis iku wudu dengan 1 mud. Wis cukup. Ya kan ngono. Ya kok dibantai ku nek ning ngarep angel banget. Ndak, di sana enggak angel banyu. Banyu sak pirang-pirang dienggo budal perang wae iso nggawa banyu sak pirang-pirang kok. Ndak seperti itu enggak masalah angel dan tidak angel nggih. Bahkan ning gone hadis diriwayatkan meskipun kalian berada di sungai. Loh, ono kan? Meskipun berada di sungai tetap harus irit nggih. Tetap harus irit iku sunnah nggih. Dapat pahala kita ketika bisa irit kan ngoten nggih. Ini Ustaz. Kalau ini sudah disampaikan ini akan berubah karena kebanyakan orang mandi itu jebar-jebur tuh tak pikir jinggo apa ya. Tapi katanya puas. Tempat saya kan anak-anak sekolah. Itu terus nganti diguduk. Aku ya tok entekno. Jadi orang itu secukupnya nggih, secukupnya nggih.
Sudah cukup nggih diajari irit mubadir. Ngantek ana gemang aku. Gemang kan ana tiang pejah. Nggih. Kula pas teng peken niku ana tiang pejah iku lewat digotong. Ngarep disupuyuri beras. Ngoten nggih. Supuyu ana duwike wereng jan. Supuyuri beras. Terus ana mbah tuwikne sambengku tak takoki, "Mbah, beras iku disepiono ben piye?" Ya mbah cong ngono wong tuwa-tuwa ge biyen ya ngono. Ngono kok ya mbah harta mubadir le mbah ngono. Ya kan ngoten. Iku pertama aku tak komeni ngono. Terus yang kedua ternyata suwe-suwe tak takoki, tak gelek jawab. Ngono cara wong biyen jarene nyangoni sing mati. Kok gak digawa le mbah disangoni aku. Nggih, pemahaman nyangoni wong mati nggih. Iku kan nek zaman jahiliyah utawa keyakinane wong India atau wong ndi niku. Nek wong mati terus diobongno klambine, jarene ning kono terus klambenan. Kan wonten-enten nggih niku. Cina niku nggih. Nah, diobongno iki. Nah, mungkin seperti itu. Terusan zaman jahiliyah iku ana keyakinan niku wong nek mati iku ning kuburane dikei unta dicancang, gak dikei pakanan sampai mati. Nek wis mati, nggih, dadi tunggangane wong sing ning kuburan iku mau. Lha ngoten keyakinan jahiliyah iku sampai seperti itu. Dia menyiksa binatang nggih. Jadi dicancang ning kuburan terus dimbeno sampai mati nggih. Nek cara saiki mungkin nggo pitikne kuburan kuwi wong iku. Lha kok dibuak pitikne kuburan bereng, nirune kok saiki pitik ora wedhus pisan ngono. Iya nirune kok pitik lho, umpama digawe wedhus dicancane kuburan diuculi go mulih wong ngono. Kan ngono, kok trimo pitik tirune. Wong jahiliyah ki biyen unta. Nggih. Jare nggo tunggangan sok mben ning gone akhirat. Ngono. Mulane aku ngarani terus ana wong liwat neh iku mubadir jenenge. Dadi innal mubadirina kanu ikhwanas syayatin. Mubadir koncone setan. Otomatis beras-beras yang dibuak iku mau persembahan untuk dimakan setan. Kan seperti itu. Iku nggih ngoten nggih, paling tenggen kula ngen jenengan nggih sami nggih. Lah nggih, kula niku pun kritik. Mau aku ngantek gemang dadi kanan wong. Wong sing mati wae ora protes oke protes aku dikanan. Ya Allah. Nggih, dan kita harusnya menyampaikan hal yang seperti itu. Untuk apa sih wong yang lain ditanya juga embuh ngene iki wong anut-anut wong biyen ngono tok. Lah nek ora ono gunane lha opo kan ngoten to nggih. Lah apa mulane ulama-ulama ustaz kiai sebenarnya harus menyampaikan, gak usah lah pakai seperti itu nggih. Karena iku mubadir, karena enggak disampaikan kan ngono. Masyarakat kan rata-rata sing tak takoki sing akeh gak ngerti. Apa to kanggone? Gak ngerti oke biyen ngene iki anut-anut wae ngono. Sing akeh ngoten. Cuma ana sing jawab sitok mang wis tuwik jawab ngono. Kok gak digowo le mbah disangoni aku ngono. Gawak banyu kedhi barang. Ayo rosot barang. Ayo kayu. Nggih. Bon, ditambah satu hadis malih nggih. Tesih enten waktu nggih. Hadis nomor 8 nggih. Wan Laqid bin Sabirah, saking Laqid bin Sabirah qala. Ngendika sinten Laqid bin Sabirah? Qala ngendika sinten Rasulullah SAW, asbigil wudu asbi. Ngoten nggih. Asbi nyempurnakno sira al wudu ing wudu. Wa khalilal nyelano sapa sira bainal asabi ing dalam antarane driji. Bainal asabi ing dalam antarane pira-pira driji. Wa baliglan. Apa iku? Wa baliglan banget bakno sira fil istinsak yang dalam istinsak yakni nyesep banyu kongkon sing tenanan illa antakuna soiman kejaba yen to ana sapa sira kabeh iku soiman poso nek poso aja nemen-nemen nggih biasa alon arojul apa boleh tapi alon ketika poso nggih kejaba poso jangan bersungguh-sungguh di dalam beristinsak. Wa fi wasahabu bin Huzaimah wali Abi Dawud fi riwayatin idza tawadda'ta nalikane wudu sira famadbid mongko kemu sapa sira nek wudu dikongkon kemu nggih. Yakni di sini asbigil wudu nggih nyempurnakno wudu. Baik sing dimaksud nyempurnakno iki baik wudu sing membahas masalah wajibe wudu maupun sunah-sunah wudu kabeh dikongkon nyempurnakno kongkon sing tenanan. Nggih. Dikongkon sing tenanan yakni apa mang nek kumur-kumur yo sing tenanan nek apa istinsak yo sing tenanan nggih dan lain sebagainya nek ngusap yo sing tenanan sing nemplek tenan kan ngoten dan lain sebagainya kongkon nyempurnakno nggih terus kemudian wa khalil nggih nyela-nyelani sira termasuk gosok-gosok sampean wudu gosok-gosok iki termasuk kesempurnaan wudu meskipun gak wajib sunah
dapat pahala, sampean gosok-gosoknya dapat pahala nggih. Dapat pahala, gosok-gosok ngeten sampean nek wudu nggih. Tapi nek kira-kira ana minyake sekirane gak gosok gak nembus kulit wajib gosok. Nggih, sekirane ana rusuhane dikei banyu langsung blender, kan enten kadang-kadang nggih. Maka digosok. Adapun gosok hukum asale sunnah nggih, gak wajib nggih. Wa khallil lan nyela sapa sira nggih bainal asabi ing dalem antarane apa mau jari yang dimaksud jari kaki atau jari tangan niku pira-pira jari umum yakni iku para ulama mengatakan jari tangan karena ono hadis nggih hadis keterangan dari Ibnu Abbas nggih idza tawaddu'na nggih dari Ibnu Abbas mengatakan idza tawaddu'na fa khallil asabi'a yadaika wa rijlaika dijelasno nggih. Jadi idza tawaddu'ta nalikane wudu sira fa khalil mongko nyelana sira asabi'a ing driji-driji kira yadaika yakni ning kono driji tangan sira wa driji lan driji sikil ira driji tangan driji sikil kabeh di sela-selani ngoten nggih. Wallahu taala alam ngoten mawon nek wonten pertanyaan Tinggal satu nih lho. napa? Salah-salah nih jenggot tuh ben jelas. Oh nggih. Ampun dilanjut. Lanjut Pak nggih. Karena kita Tunggal mawon. sing di jenggot iki ben piye. Wa Utsman radhiyallahu anhu qala inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana ana sinten nabi ku yukhallilu nyelanya sinten nabi al-lihyata ing jenggote nabi fil wudu ing dalam wudu. Nabi Muhammad nyelani jenggot ketika wudu nggih. Nyelani jenggot ketika wudu. Hadis nomor 9 ya. Yakni nyelanya jenggot iku hukume ana rena loro. Hukume wajib mbek hukume sunnah. Dadi nek jenggote sampean niku arang-arang sehingga dilihat ketok kulite maka nyelani tembus kulit wajib. Tapi nek jenggote sampean ketel diawasi kulite gak ketok maka nyelani hukumnya sunnah gak mbok selani gak dosa. Tapi jenggot sing nampak dilihat maka harus tetap basah karena apa termasuk muka. Itu sekaligus muka langsung ke jenggot. Nggih. Jadi enggak rangkaian sendiri, muka sendiri, jenggot sendiri enggak. Enggak, itu termasuk ketika basuh muka nggih sampai jenggot terus disunahkan nyelani. Iku rangkingane. Iku nek jenggote ketel maka hukume sunnah gak disela-selani gak dosa. Tapi nek jenggote arang-arang kaya iki sik ketok arang-arang ketok kulite, maka hukume wajib nyentuh kulit. Karena iki termasuk bagian masih wajah iku dari sini sampai sini. Ini sing tukul kene bagian dari wajah. Ngoten mawon sedikit mawon masalah jenggot. Nanti Ada tanya jawab satu saja. nggih monggo. Saya tadi dibisi oleh teman. Nggih. Mau tanya terus orangnya Pak sama tak kok Pak, saya membantu teman saya. Nah, pertanyaannya begini, teman saya tuh dulu pernah merantau bekerja di Kalimantan di Sulawesi. Dulu di sana itu pernah istilahnya namanya merantau utang piutang, dia punya hutang. Nggih. Setelah itu orang yang berhutang itu di Kalimantan orang itu pindah-pindah lagi akhirnya nggak menemukan. Enggak menemukan. Nah, orang itu sekarang pulang ke Jawa. Nah, dia karena tahu dalil bahwa hutang itu wajib dibayar, Nggih. dia menanyakan kepada Ustaz bagaimana caranya untuk melunasi hutang itu karena nggak bisa ketemu orangnya. Ngoten. Oke. Karena kalau memang sudah tidak bisa ketemu orangnya nggih, maka hutangnya tersebut kalau masih bisa dicari loh Pak nggih. Ini Kalimantan ya, Wangilah punya. Kalau sudah tidak bisa nggih, benar-benar doro tidak bisa maka boleh disedekahkan atas nama orang yang apa? Orang yang dihutangi tersebut nggih. Pak Arsito, Oke. boleh disedekahkan atas nama orang yang dihutangi tersebut. Maksudnya misalnya dimasukkan di kotak masjid Nggih. atau apa. Nggih diamalkan. Atau diberikan oleh fakir atau pihak fakir Nggih. bisa ya. Yang pahalanya ditujukan kepada orang yang dihutangi tersebut. Ada niatan bahwa pahalanya diberikan Iya. pada Ya ini diberikan secara pahala nggih. Ya ini diberikan nggih. Adapun nanti ternyata di dunia masih ketemu, cara wong Jawa kok ternyata nanti suatu saat nanti di hari tua kok masih ketemu, maka nanti akad kembali bisa. Yakni
kemarin sudah tak sahur, tak kemasukan kota, apakah masih wajib bayar atau tidak, maka nanti dunungan wong loro nek seandainya masih ketemu. Namun karena kita mempunyai don prasangka kuat tidak ketemu dan tidak bertemu, maka disodakohkan dalam rangka pahalanya dihadiahkan saja. Itu bisa. Atau yang kedua, orang punya hutang tapi orangnya sudah meninggal, ya sama ya. Sama. Sudah meninggal, kalau ada ahli waris, ke ahli waris dulu. Kok ahli waris? Kalau masih bisa dicari ke ahli waris, gak boleh langsung nek masih bisa dicari keluarganya. Termasuk tadi pun kalau tahu keluarganya ya ahli warisnya. Seperti itu nggih. Enggak boleh langsung disedekahkan untuk ini, ndak. Harus ke ahli waris, karena apa? Ahli waris yang berhak, apakah nanti diambil atau disedekahkan terserah ahli waris. Dan kadang dikhawatirkan ke ahli waris, kadang dia bertanya, itu dulu gimana? Tak utangnya lebih dari itu, macam-macam gitu. Seperti itu. Oh, enggak usah khawatir, ya seadanya saja nggih. Karena menuduhkan lebih atau tetap butuh saksi iku kan mau keriling-ilingan mawon kan ngoten. Nggih ngoten mawon nggih. Wallahu taala alam nggih. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.